Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Hókumotor adikar ókkole zulúm gorá cúru goijjé Mongdor doine. Tomburu cóoror Kuñirhálit cápa maijjé militariye. Ruáingga ókkolottu 2500 lak thiañr uore tuillé Tombazaror BJP dargaye. Bidecór hóboror surkí. UN or cántir fous tin zon mara giyé Malir hámlat. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Hókumotor adikar ókkole Mongdor doine Godusára de Dónghalit zai Ruáingga ókkolore maratóra gorí gór gíra báñgi di félaiyé. BJP darga Cotiháye 8 taríkor din házinna 3 baze eskuloré yó ottisar goijjé buli farattú hoiyé. 12 zon lóti Ruáingga ókkolore neháyot zulúm gorí tarár górot zai górwala ókkolore góttu niyolai di gór gíra-gíno báñgi diyé. Baricár muúntu endilla gorí gór-duar báñgi dedde híinor zoriya maincóttu bicí mosibot óiye, zetará ehón dhákor gór ókkolot sáhara loiyé. 9 taríkor dino Dónghalir Nuafarat zai gór ókkol báñgi diyé de asé, zeçé dhoóñr 500 lak thíka gór ekkán hórot loi fala haçi di, rosí loi bañdí thani fala dibólla kucíc goijjíl buli zanaiyé. Tomburu cóoror Kuñirhálit militari ókkol góli farar Ruáingga ókkolore maiddór gorí thiañ gunari loiyé. 8 taríkka házinna 7 baze farar doóin sáñçe militari zai Boli bazarottú duanor bazar ókkol bár gorí anédde Ruáingga dui zonoré berahámotir sáte mari 1 lak thiañr dóre gunari loiyé buli farattú hoiyé. 551 nombor Therongor militari híine gelde 9 taríkor dino Mazor farat zai Ruáinggar gór ekkánot doroza báñgi góli ottisar goijjíl de asé. Butídong Thong bazaror BJP r gáñthir matahátit asé de fara ókkolottu cubá lager hoi BJP r darga Thúnainge Ruáingga ókkolore dóri aní kuthí kuthí thiañ gunari loiyé. Darga Thúnainge Busidongor foidaci thiañ ola sai sai nozor lóti Ruáingga ókkolore dóri nahokkot elzam lagai 2500 lak thiañr uore gunari loiyé buli farattú hoiyé. Bidecór hóbor. Uttor Malit asé de UN cántir militarir addar baáre hámla goijjé de híbat tin zon UN or cántir fous mara giyé buli United Nation ottú statement niyolai hoiyé. UN cántir militarir addar baáre hámla gorí tin zon militari mari félai baade aró fañs zon militari zohóm faiyé buliyó hoiyé. Lekin hámla hontará goijjé de hían aijjó ozana buliyó statement ot leikké. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.